Kuv lub neej tawg tag los vim koj xwb nraug Hmoo Yaj. Thaum ntawd kuv hnub nyoog yog muaj 14 xyoo, kuv tau ntsib ib tug hluas nraug, wb kuj sib tham sib hlub los tau ib ntus. Tab sis nws niam thiab nws txiv ces quav quav yeeb kawg nkaus. Kuv los kuj tsis muaj txiv thiab, kuv niam thiab kuv txiv sib nrauj tag, kuv los nrog kuv niam nyob xwb ces thaum kuv niam paub tias kuv tham nws ces kuv niam cem cem kuv kawg. Muaj ib zaug nws tuaj nrog kuv nyob ces kuv niam cia li cem kiag nws thiab, ua rau nws tu tu siab kawg thiab nws quaj quaj, nws thiaj hais ib co lus tu tu siab rau kuv. Kuv xav tias ntshe nws lam hais xwb, ua li cas txij li thaum ntawd nws cia li tsis tuaj ntsib kuv kiag li lawm. Tab sis wb kuj tseem sib sib nco kawg, wb kuj tseem tau tham xov tooj lwm puav. Dhau ntawd los tsis ntev ho muaj ib tug hluas nraug Hmoob Lis tuaj nrog kuv tham. Tham mus tham tuaj zoo li nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Kuv los kuj nyiam nws, nws los kuj nyiam kuv thiab. Kuv thiaj ua ib siab muab kuv tus hluas nraug Hmoo Yaj tso lawm. Kuv tus hluas nraug Hmoo Yaj kuj quaj quaj kawg nkaus. Kuv los kuj tseem hlub hlub nws kawg, tab sis kawg kuv niam tsis pub wb sib tham lawm ces ua li cas tsis tau ntxiv. Kuv ho nrog tus hluas nraug Hmoob Lis no sib tham tau ib lub xyoo tom qab, kuv mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog ces wb kuj sib ntsib li ob peb lwm. Tab sis ib ntu ntawd ua cas tus hluas nraug Hmoob Lis no ho mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab, ces nws cia li muab kuv tso lawm. Kuv kuj mob mob siab kawg. Twb tau ob peb lub hlis tom qab kuv thiaj li mam tau ntsib kuv tus txiv. Wb sib tham tau plaub lub hlis xwb ces zoo nkaus wb kuj sib nkag siab. Txog lub tsiab peb caug ces wb thiaj li sib yuav. Tab sis kuv yog ib tug nyab me me, ces zoo li kuv niam pog tsis tshua nyiam kuv pes tsawg. Kuv los nrog kuv tus txiv nyob tau ob lub xyoo, ces kuv kuj yug tau ib tug me nyuam. Muaj ib hnub ces kuv tus txiv wb sib ceg, kuv tso ib daim video kuv quaj quaj rau hauv Facebook. Ua li cas ho pom kuv tus qub hluas nraug Hmoob Yaj ho sau ib tsab ntawv rov qab tuaj rau kuv. Nws hais lus zoo zoo rau kuv kawg, nws niam hais rau kuv hais tias nws tseem khuv khuv xim kuv kawg, yog kuv tus txiv tsis hlub kuv ces kom kuv kav tsij muab kuv tus txiv nrauj es nws mam li yuav kuv. Thaum xub thawj kuv kuj tsis ntseeg thiab, tab sis sau mus sau tuaj, ua li cas kuv cia li fav siab ntawm kuv tus txiv zuj zus. Muaj ib hnub ces kuv tus txiv thiab niam pog nkawd cem cem kuv kawg ces kuv chim chim siab. Kuv thiaj li tau khiav tuaj mus tom kuv niam lawm. Kuv cia li hais rau kuv niam tias kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm, es kuv tus txiv thiab lawv cov kwv tij tuaj hais kuv los, kuv hais tu nrho hais tias kuv tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb. Es kuv tus txiv quaj quaj kawg nkaus li, thov thov kuv kawg hais tias kom kuv hlub wb tus me nyuam no los. Thaum ntawd kuv fav siab lawm ces kuv cia li txiav tu nrho, tsis hlub nws ib qho me me kiag li lawm. Kuv ua tau siab phem tiag tiag rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv thiaj li sib nrauj lawm. Thaum kuv nrauj kuv tus txiv tag ces kuv zoo zoo siab kawg, kuv thiaj li hu mus rau kuv tus hluas nraug Hmoob Yaj. Kuv hu nws npaum li twg los nws tsis teb kuv kiag li. Nyob nyob ib hnub tav su nrig kuv thiaj li hu tau rau nws. Nws thiaj hais rau kuv hais tias niag poj nrauj zoo li kuv leej twg thiaj yuav kuv. Thaum ub kuv dag nws es nim no nws lam dag kuv kom kuv neej tawg xwb. Ib tug nraug xwb li kuv yeej tsis muaj hnub yuav yuav ib tug poj nrauj zoo li koj li os. Thaum kuv hnov nws hais li no tag ces kuv ob lub zog ntaug tag nrho. Kuv mam hnov mob siab mas rov qab nco txog kuv ob tug txiv tub, ces ntshe nws twb lig lig rau kuv lawm. Niaj hnub nim no kuv tseem ua poj nrauj nyob los vim koj ib leeg xwb nraug Hmoob Yaj.